Мин Бэрдиэстээх төрүт олохтооҕобун. Мария Алексеевна уонна Афанасий Николаевич Никифоров дьиэ кэргэҥҥэ төрдүс оҕону төрөөбүтүм. А так биһи бииргэ төрөөбүттэр алтабыт уонна икки тулаайах хаалбыт бырааттарбыт иитиллибиттэр. Инньэ гынан аҕыс буоллаатан билигин бары үлэһит дьон буолан олоробут. Бэрдиэстээххэ оҕо хаастара ааспыттара. Онтон ахсыс кылаас кэнниттэн Намнааҕы педколледжка үөрэнэ киирбитим. Учуутал, уруһуй учууталынан, технология учуутала. Онтон бүтэрэн баран, 15 сыллаахха Мирнэй куоратыгар ананаммын, онно үлэҕэ барбытым. Онно бараммын 5 сыл үлэлээн баран манна төттөрү кэлбитим. Били ыныраа ядернай взрывтар буолбуттарыгар ити тоҕус сыллардаахха үс улахан чуп-чугас эстибиттэрэ, онтон оҕолорбун куоттараммын диэн темаҕа манна кэлбиппит. Бэрдиэстээххэ второй школаҕа бэйэм үөрэммит оскуолабар үлэлээбитим онно. Кэргэним Сергей Петрович Үөдэй төрүт олохтооҕо. Биһиги кинилиин туохха Светлайдааҕы индустриальнай техникумҥа үлэлээбиппит. Кини мастер производственного обучения ити газосваркаҕа оҕолору студеннары үөрэтэр этэ. Онтон мин онно директоры солбуйааччынан өр сылларга уонча сыл онно үлэлээн кэллибит. Онтон пенсияҕа тахсан баран Бэрдиэстээхпэр төннөбүт диэн уонна оттон Сергей дойдутугар тардыстар ханаабын уларытан көһөн кэлбиппит Бэрдиэстээххэ. Манна үлэлээн бараммыт оттон бу Үөдэйгэ барабыт диэн былааннаах этибит ол Светлый Хаҕаттан. Онно квартира квартира ылан иһин олох олорор санаалаах этим да буоллар оттон Сергейим уларытта диэххэ. Онон оттон кини дойдутугар барар баҕа баар этэ. Онно онтубутун толороммут быйыл хайылаатыбыт. Ото сыл аайы сылдьар этибит. Сэттэ сыл бииргэ олоробут. Мин үс оҕолоохпун, кини биир уоллаах. Онтон мин сиэннэрим, оҕолорум сиэннэрим бары Миирнэйгэ олороллор. Ыал икки улахан уол, икки улахан оҕо ыал. Алта сиэннээхпин. Уонна кыра уолум Чайандааҕа ити Сила Сибири үлэлии сылдьар. Оттон дьиэ-уот туттан, тиэргэн оттон оҕуруот Эбэкки толору үүннэрэбин, хото үүннэрэбин уонна ханна да баар буолларбын оҕуруоту, эбэккини, кэрэни туох да сылдьыбыт олордооччу. Быйыл Үөдэйгэ бараммыт эмиэ теплица туттаммыт клубника олордо. Иһин результат бөҕө ыллыбыт. Оттон бу сүрүн үлэр таһынан бу эйигин Бэрдиэстэ олохтоохторо бу общественник быһыытынан билэллэр дии. Дии бу общественнай үлэлэрин туһунан кыратык сырдатар буоллахха. То мин бэйэм урут уруккаттан оскуола аҕаттан активнайбын. Туох баар тэрээһиннэргэ барытыгар кыттабын, туора турбаппын. Ханна да буолларбын ити туохха спорт буоллун, культура буоллун, ол эйгэҕэ барытыгар кыттабын. Ити холобур Бэрдиэстээххэ бу кэнники сылларга, кэнники түөрт сылга күүскэ ити общественнай тэрээһиннэргэ исполнительный директор ити волейболга сахаҕа исполнительный директор үлэлээтим. Элбэх күрэхтэһиилэри тэрийдибит. Республиканскай күрэхтэри ыытаммын Сахаба Федерациятын ассоциацията улахан наҕараада тиксэрбитэ. Юбилейный медаль уонна оттон почетный мастер Сахава диэн мээнэҕэ бэриллибэт нагрудной знак тутаммын үөрдүм-көттүм. Уонна оттон ол именно волейболу пропагандаламмын семейный волейбол күрэхтэрин бу уже хас да сыл ыыттым. Быйылгыбыт этэҥҥэ ити били грант Ил Дархан граныгар ылбыт үппүтүнэн ыытыллан оҕоҕо үчүгэйдик ааста диэхпин сөп. Ити тэрээһиннэр. Ол, ол 800 тыһыынчалаах граным иһинэн культура да өттө бар, концертная программа, туох иистэнньэҥнэр конкурстара, концертная программа, семейный семинар буолбута оҕону иитии туһунан. Онно элбэх киһи кыттыбыта, үс сүүстэн тахса киһи, араас регионнар бары кыттыбыттара. Москва, Магадан уонна республика араас куораттарыгар киирэн кыттаннар дьэ сэргэхсийии, сэргэхсийии буолбута ити пандемия кэнниттэн улахан тэрээһин буолбута. Уонна оттон хаамай туох сыал-сорук туруорабын мин оҕо оҕону дьиэ кэргэни иитии, төрүччүнү билии диэн. Ол иһин ол биир улахан түһүмэхпитинэн буолар этэ төрүччүнү үөрэтээһин диэн уонна оттон пропагандалааһын диэн. Саха киһи билиэхтээх хантан кэлбитин, кимтэн кииннээҕин, Сэттэ ол сэттэ көлүөнэ диэн ол сэттэ көлүөнэ тухары кини били бэйэтин төрүттэрин билиэхтээх диэн төрүччүтүн. Ону буоллаҕына биһи бу конкурспутугар буоллаҕына биэс көлүөнэҕэ тиийэ үөрэппиттэр этэ. Кинигэ бөҕө оһоруллубут, үөрэтии бөҕө барбыт, исследование бөҕө оҥорбуттар этэ. Онуттан ити научно-практическай конференцияҕа эмиэ ситиһиилээхтик оҕолор кыттыбыттара. Вот, онон туох сурунуулаахтык иннибит диэки хардыылаан иһэбит ити хайысханы эмиэ. Кини буоллаҕыттан Бэтистээх нэһилиэгэр элбэх мероприятиеларга, тэрээһиҥҥэ сүрдээх активнайдык кыттар. Уоннаттан дьону түмүүгэ, хамаанда туруорааһыҥҥа, бэйэтэ хамаанда ветераннар хамаандаларын капитана. Оннуттан ити волейболга Уопсайынан туох фанат диэн буолар буоллаҕа дии. Фанат киһи быһыытынан билэбин уонна оттон кини тэрийэр үлэҕэ талааннааҕын уонна оттон дьону түмэргэ, кини тула дьон түмсэрэ уруккуттан билэбин. Ону уонна оттон сыаналыыбын диэххэ наада. Федерациябытыгар, волейбол федерациятыгар эмиэ сүрдээх таһаарыылаахтык үлэлиир, наар туруорсар, наар били бэйэтин туруорбут сыалын ситиһэр киһи. Спортка ити араас көрүҥнэригэр барытыгар кыттабын уонна наһаа сөбүлүүбүн бэйэм активнай ити олоҕу. Настольнай теннис буоллун, шахмат буоллун, хабылык хаамыска буоллун, сүүрүүнэн дьарыгырбытым. Кэнники сааһыран бараммын сүүрүк буолбутум. Онон бу Горнай улууһун аатыттан спартакиадаҕа эҥин кыттар этим. Онтон уонна общественнай атын хайысхаҕа Ренессанс диэн студия бального танца тэрийбитим. Ити 2 сыллааҕыта, 2 сыл буолла. Уонна уже номнуо араас таһымнарга республика уонна Россия күрэхтэригэр биллэ-көстө биллэр-көстөр буоллубут уонна бу республика федерацията, бальнай үҥкүү федерацията Михаил Захарович Сивцев ыытар тэрээһиннэригэр, күрэхтэригэр барытыгар биһи кыттабыт. Онно саастарыттан тутулуга суох оскуола оҕолоруттан кырдьаҕас аҕам саастаах хаптарга дылы бааллар. Билигин билбэкки пааралаахпыт аахтахпытына, онтон костяга холобур дьэ 10 паара. Бары билигин этэҥҥэ үлэлии үлэлии-хамсыы сылдьаллар, үлэһиттэр буоллаҕа дии уонна дьиэ хаһаайыттара да бааллар, хозяйкалара, хаһаайыттара уонна оттон оскуола оҕолоро. Оннук. Надежда Николаевна Рожина диэммин. Билигин централизованнай бухгалтерияҕа отдел кадрынан үлэлии сылдьабын. Майаана Моруоттуун 2018 сыллаахха билсибиппит, онно Бэдьистээх улуустааҕы гимназиятыгар үлэлии кэлбиппит иккиэн тэҥҥэ. Онно кэлээт даҕаны Майаана бэйэтин алдьархай үчүгэй тэрийээччи курдук көрдөрбүтэ. Ол же сыл литературнай баал тэрийбитэ, онно спорт гимназия спортзалын туох даҕаны былыргы дыбарыас курдук оҥотторон, куораттан элбэх баайы атрибут, костюм уларсан кэлэн наһаа үчүгэйдик республика СМИ-тигэр барытыгар тарҕанар гына баал буолбута. Онтон эһиилигэр 2019-ка гимназия эдэр педагогтарынан ансаамбыл тэрийбитэ эмиэ үҥкүү ансаамбыла Сайдыс диэн этэ. Ол онон биһиги араһынай концерттарга ол оскуолабыт мероприятиеларыгар кыттар киэргэтэр этибит. Уонна ол же сылга бараммыт Намҥа республиканскай күрэххэ лауреат второй степени буолбуппут. Вот уонна манна бэйэбит улуустааҕы конкурспутугар лауреат первой степени буолбуппут. Онтон дальше Онтон мин Капитонов Вася Анатольевич диэммин, ГУБЖХ Горнай филиалыгар газооператорынан үлэлиибин. Бу Марианна Мороттуун биһи былырыыҥҥаттан 2000 сүүрбэбиттэн ити февральтан билсэбит. Аан бастаан бальнай үҥкүүгэ туохтар пааралар наадалар диэннэр көрдөөннөр, онно сөбүлэһэммин республиканскай конкурска кыттаммыт бары миэстэлэһэн турардаахпыт соһуччу убайдык. Ол кэнниттэн ол конкурс кэнниттэн уже как бы били туох Ренессанс үҥкүү бальнай коллектива тэриллибитэ. Кини Марианна Моруот буоллаҕына как руководитель. Мин кинини как руководитель, организатор быһыытынан улаханнык убаастыыбын. Ынырык энергиялаах, ынырык онно-манна барытыгар табыгастаах баҕатык туттар-хаптар. Оттон булар-талар, хайыыр ол чааһыгар үчүгэй. Ити игин араас республиканскай конкурстарга барытыгар кытыннабыт аайы постоянно миэстэлэһэн тахабыт. Это заслуга от Марьяны Морот уонна хореографпыт Алексей Попов. Ол таһынан оттон кини как киһи быһыытынан даҕаны ити туох да быһыытынан как руководитель, организатор быһыытынан олох Этэргэ халлабын диир курдук. Олох тугу ылыммытын барытын олох толорон баран биирдэ ыһыктынар. Биһиги хавтара бэйэтэ даҕаны. Онтон мата иһи манна Бэдиистээххэ хаһан да маннык маскараднай костюм иҥин буолбатаҕын бу кыһын була туохха Саҥа дьыллааҕы бал маскарадка Ренессанстар бары такылпытыгар соһуйбуттар аҕай. Хантан ыллыгыт бэйэҕит тиктигит тухайаатыгыт ол барыта Марианна Моруот туһата. Кини булан-талан итинник сүүрэн-көтөн Онон кинини туох курдук как хороший руководитель, организатор быһыытынан олох на все сто за обеими руками. Мин это инники ийэм аҕам били биэрбит ааттарынан Марианна Афанасьевна диэммин буоллаҕа дии. Ол гынан баран мин аҕам таптаан Майаанка диир этэ. Майаанкам ханнаный, Майаана ханнаный диэн наар инньэ диир этэ. Уонна маамам аата Маайа диэн. Онтон сиэттэрэммин мин боростуой баайтык биир күнүнэн ону быһаарбатаҕым. Мин үс сылы быһа толкуйдаан, сүрэхпинэн-быарбынан барытын толкуйдаан ити аатым бу мин таптал аатым бу иһиргэ кэлбит туоҕум диэммин дьонум биэрбит ааттара буоллаҕа дии. Уонна сахатытан мин сахабын диэн сыалта соруктан ити ааппын ылбытым. Онтон Моруот диэн ити эмиэ төрүччүлэрим, төрдүлэрим. Ийэм аҕам Бүлүү Бүлүүттэн төрдүлээхтэр. Кинилэр онтон умнастаахтар. Онно Моруоттар диэн бырааттыы Моруот Ньукулай уонна Аҥкыр Уйбаан диэн бииргэ төрөөбүт бырааттыылар уһулуччу күүстээх-уохтаах, кыахтаах төрүттэрдээхпит. 200 киилэ ыйааһыннаах, 2 миэтэрэ үрдүктээх ол мин хос-хос эһэм Моруот Ньукулай диэн уонна дьону сөхтөрөр күүстээх эбитэ үһү. Ол номоххо киирбитэ, ол туһунан кинигэлэр бааллар. Онон дьэ мин ити дьоммун, аймахтарбын барыларын ол Моруот уонна Аҥкыр Уйбаан уонна Сымаҕайаан Аана диэн үс бииргэ төрөөбүттэр. Олор төрүттэр туохтарбын барытын мунньаммын группа арыйаммын көрсүһүүлэр, ити выставкаҕа кыттыы буоллун, ханна баҕарар бииргэ сүбэлэһэн-амалаһан онно кэпсэтэбит уонна алтыһабыт. Инньэ гынан оҕолорбутун били быспаппыт, сибээспитин быспаппыт. Атын даҕаны холобур хос-хос-хос сиэннэр элбэхтэр буоллаҕа дии. Хахайрын бүтүннүүтэ диэх да диэххэ сөп. Араас муннуктары бары олороллор. Уонна араас куораттарга олороллор. Инньэ гынан сибээс, сибээс тутуһуллар. Аны бу Горнай сирин туойун бу туһаҕа таһаарыыга бэйэҥ бэйэҥ эмиэ үлэ бөҕөтүн ыыппытыҥ бу туһунан кэпсээ. Аа, бу буоллаҕына төрдө буола туохха сытар. Бииргэ төрөөбүт эдьиийим Альбина Афанасьевна. Кини өр сылларга оскуолаҕа куруһуок салайааччынан үлэлээбитэ. Кини мечтата этэ. Наһаа маннык диир этэ. Оо, дьэ маннык хайдах эрэ маннык таһаарбыт киһи, маны оҥорбут киһи эҥин диир этэ. Ону били истэн просто били истэр этим. Мин бэйэм уруһуй учуутала, черчение учууталабын. Уонна туруу туруктарын учуутал. Ол инньэ били бартыгар ыстаҕаспын. Барытын бэйэм оҥоробун илиибинэн. Ол гынан баран кинилэр туоҕун кыайбатахтар этэ. Тэрээһинин. Оттон мин организатор буоллаҕым, төрүкү бэйэм ис-испиттэн. Онтон үлэм таһыма буолан, онтон бу Мирнэйтэн көһөн кэлэн бараммын дьэ творчествоҕа киирэммин туойу туохха сөргүтүөххэ баар эбит диэн уонна ити улуусный гимназияҕа оҕолору эмиэ дьарыктаабытым студия класс диэн онно туойунан дьарыктаабытым. Дьэ онтон саҕаламмыта. Маны күүскэ ылыстыбыт. Бастаан ол Кировскай диэки бараммыт туойбутун хостоотубут уонна бу Заречнайга баран хостоотубут, били тэҥнээн көрөөһүн. Ону буоланна Бэрдиэстээх иһигэр араас туой көрүҥнэрэ баар. Үс туой көрүҥэ баар. Кыһыл туой, маҥан туой уонна күөх туой диэн. Дьону миэстэтин билиэххэ наада. Онон хас даҕаны иһиттэн хостоон-хостоон булан таһаараммыт оҥорон хаҕалаабыппыт. Бастаан түөлбэҕэ оҥорбуппут. Били пандемия кэмигэр түбэспитэ, били. Ханна да барбакка кэлбэккэ инньэ гынан дьиэбитин, кыра дьиэбитин мастерской оҥороммут тус чугас маны ыалларбытын ыалларбытын ыҥыраммыт дьэ онон дьарыктаммыппыт. Араас оҥоһук барыта таҕыста, түп-түргэнник таҕыста уонна илин-кэлин кэбиһэр диэн иһит-хомуос, сувенир бөҕө таҕыста. Онтон били оскуолам арыый аһыллан дьэ били туохтаан оҕолорбун дьарыктаан киирэн бардым. Эмиэ үлэлэр таҕыстылар, күрэх буолар күрэхтэргэ барытыгар да миэстэлээн кыайан-хотон ити, ити, ити салааны биһи баһылаатыбыт. Майаана оҥороттуун уонна Альбина Афанасьевналыын манна тэринэн үлэбитин таһаҕалаатыбыт. Үөрэтии бөҕө буоллубут, бэйэбит даҕаны үөрэннибит, дьону да иһин үөрэтэ сатаатыбыт. Манна саамай улахан өҥөтө Майаана норуот сүүрэн-көтөн, били инники проект оҥорбуппут, ол проекпытынан көмүскээн иһин үлэ бөҕөтө барбыта. Хата биһиэхэ маннык дьиэ биэрбиттэрэ үчүгэй. Аны үлэ таххыла таххан иһиэҕэ. Оттон бу бэйэҥ билигин кандидаккын, оттон нэһилиэк баһылыга буолар түгэҥҥэр тугу гыныаҥ этэй, туохтан хаалыаҥ этэй? Дьэ ити сөптөөх боппуруос тойдаххына, холобур, бу манныкка мин быһаарынан уже ситтим-хоттум, мин билигин салайыахпын сөп диэн күүстээх санаалаах олоробун. Кыахтаах кыахтаахпын диэн дэнэн билинэммин таххар буоллаҕым дии. Онно сөптөөх үөрэҕи аастым, элбэҕи биллим-көрдүм, оттон ол мин ситиһиилэрим мээнэҕэ кэлбэттэр буоллаҕа дии, ити үлэттэн таххар. Ким үлэлиир, ол ситиһиигэ тахсар. Инньэ гынан буоллаҕына, холобур, бу маннык руководитель буоллахпына, мин сырдыкка, ол этэргэ дылы туохха сайдыыга тиэрдиэм дии саныыбын. Холобур, туох сайдыбакка хаалан хаалбыт диэхпин баҕарбаппын. Сайдыы бөҕө бара турар, ол гынан били бытааннык барар буолан ыраах нэһилиэк. Суол-иис уоҕун кэриэтэ. Уонна оттон хаҥа киһи хаҥаны кэлэрэ элбэх буолла. Мин холобур үөс үөс сиргэ сылдьар буоллаҕым дии. Онтон ол ынара холобур кыра кыра дэриэбинэҕэ холобур улаханнык итиннигинэн дьарыгырбаттар диэххэ сөп. Конечно, бааллар. Бааллар. Наһаа үчүгэй дойду, сирэ-уота, аһа-үөлэ барыта баар. Онтон туоҕа үчүгэй буоллаҕа дии, били үүнээйи барыта үүнэр, Лена үрдүгэр турар, кырыһыабай, туристическай ити хайысха итиннэ күүскэ сайдыаҕын сөп будущем. Билигин диэбэппин, оттон киһи үлэлээн-хамсаан бардаҕына иһин иһин биир мин олох эрэнэ бэйэбэр эрэллээхпин. Уларыйыыны киллэрэбин диэн. Кадры решать все диэҥҥэ олох сөпсөһөбүн. Инньэ гынан уларыйа киириэҕэ, сайдыы. Холобур, билигин кини онно тыа хаһаайыстыбата уонна туризм сайдар кыахтаах күүскэ. Ол хайысхатын тутабын. Онно, конечно, ол били благоустройство, ити туризм күүскэ киирэригэр онно музей, ити туох эбин барыта үчүгэйдик оҥостуу туттуу наада. Бэккэ били туох диэний били саха киһитэ саха өс хоһооно баар дии. Дойдулаах киһи охтон биэрбэт дип ойуурдаах куобах охтубат диэбит курдук саныыбын. Онон буоллаҕына соҕотоҕун буолбакка бары күүстэ күүскэ ылыстахпына мин бииргэ бииргэ үлэлиир дьонум дьоммун командабын оҥоһуннахпына элбэҕи ситиһиэхпит.